Sewula Kapanga subscribe Kuti Zambili Zisikupinyeni. DPP oye! DPP oye! Professor Azabita Mutarika oye! Amama Getu Mutarika oye! Ulemu wanu a President achipani chatu chokondedwa cha Democratic Progressive Party Professor Azabita Mutarika. Ulemu wanu mai atu mai Professor Getu Mutarika. Ulemu wanu a Vice President akuno chigawo cha kumpoto Bambo Jabi ndi ma Vice President azigawo zina zonse. Ulemu regional governor komanso ma regional governor wonse ulemu ukhale malo mwake. Ine ndayima kuzapereka ripoti la chipani. Mwezi wapitawu chipani cha Democratic Progressive Party chinapita ku msonkhano waukulu ku Blantyre. Ndipo ma delegates amene munatuma kuno ochokera kumpoto anakagwirizana ni ma delegates onse kuchokera ku Agati, kumwera ndi kuvuma kusankha Professor Arthur Peter Mutarika ngati mtsogoleri wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Komanso tinakagwirizana kuti chaka mawa pamene tikupita ku masankho amene akayimire chipani chathu chokondedwa amene akayimirire chipani chathu chokondedwa cha Democratic Progress Party ndi Professor Arthur Peter Mutarika. Ndi chifukwa chani ife tinakasankha professor kuti atisogolere? Tinamusankha chifukwa chonena kuti ndiye khayo amene ali ndi masomphenya othetsa mavuto amene ali mudziko muno. Mudziko muno muli mavuto ozipanga okha, timati money made, mavuto amene abwera ndi chipani cha Malawi Congress Party. Mavuto amene ali muno ni mavuto anjala, mavuto akusowa ndalama, mavuto a forex ndi mavuto ena muzipatala mankhwala mulibe. Muchikhulupirire anzanga kuno kumpoto chipani cha Democratic Progressive Party chimakwanisa kuthetsa mavuto mudziko muno. Umboni ulipo. Muchaka cha 2004 mudziko muno munabwera President Professor Bingu wa Mutarika mzimu wa usentendere. Pamene 2004 amabwera kuzalamulira mudziko muno ndikuti tikuchoka kuchinjala choopsa. Ndipo patangotha zaka ziwiri zokha njala inatani kodi? 2014 pamene a Professor Arthur Peter Mutarika amabwera mudziko muno kuzatilamuliranso tinapeza mavuto ena akulu, mavuto azachuma, Cashgate, ndalama za nkhani zinabedwa. Koma patangotha zaka ziwiri mavuto azachuma natani kodi? Ndiye mavuto akulu amene tinawo mudziko muno ndi vuto la njala. Ndipo chipani chimene chimakwanisa kuthetsa mavuto ndi chiti? Ndiye pamene tikupita ku masankho chaka cha mawa abale yanga kuno, ndimati ndikupempheni. Masankho timachita zaka 5 zilizonse. Ndipo masankho asitimangopanga kuti tichite masankho ayi. Timapanga masankho kuti tisankhe boma limene litha kusintha umoyo wathu. Ndiye chaka cha mawa pamene mukupita kumavuko kalembetsa kuti kapena chaka chino pamene tikupita kukalembetsa koma chaka cha maso tikapita kukavota. Tisaiwale chipani chingatilamulire mukuthetsanso mavuto amene tinawo ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Motero ndikupempheni komalizira kuti akayamba kalembera chaka mu Oktoba mwezi ukubwerawo tiyeni tikalembese mwa unyinji ndipo tiyeni tikavotere Professor Arthur Peter Mutarika ndi chipani cha Democratic Progressive Party. A President anthu akuno kumpoto mumawakonda mwasonyeza chisanzo tachoka ku convention koma kungochoka ku convention koyambirira kuchita msonkhano ndikuti kodi kusonyeza chikondi chawo chimene chili kwa inu anzanga akuno kumpoto. Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri.